Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya, Mr. Syed. Jangan lupa like, share dan subscribe MrCikgu channel di YouTube. Choosing types of materials to invent an object. Pemilihan jenis bahan untuk mereka cipta objek. An object is invented based on the suitability of the materials to the function of the object. Observe the situations below. Sesuatu objek dicipta berdasarkan kesesuaian sifat bahan dengan fungsi objek tersebut. Cuba perhatikan situasi di bawah. Situation 1, situasi 1. Okey, kita gunakan aluminium ataupun besi untuk memasak. Why are most cooking utensils used as pots of metal? Mengapa kebanyakan alatan masak seperti periuk dibuat daripada logam? Kerana logam boleh memberikan haba ataupun mengalirkan haba dan membuatkan makanan kita masak. Situation 2, situasi 2. Okey, air tumpah dan dilap. Why is cotton cloth best used for wiping liquid? Mengapakah kain kapas paling sesuai digunakan untuk mengelap cairan tumpah? Sebab kain kapas mudah menyerap air. Why is choosing the type of materials important in the invention of objects? Mengapakah pemilihan jenis bahan penting mereka cipta sesuatu objek? Jawapannya adalah untuk memudahkan kita.